Sisi. Hey, C. Thetha kaloku. Hi. How are I've you? just woke up. I'm tired. It's 5 o'clock. It's 5 a.m. I'm tired. I'm exhausted. When did you sleep? I slept around 1. Yet now it's 5. I slept only 4 hours. That's wrong. That's unfair. That's wrong. But anyway, I'm not complaining. You know what? I'm not complaining. All he's complaining. Hayi, jonga. Yho, hayi, yandixola nale nto. Ndikwaphisi. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. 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 Say you are here, you are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, You are here. and you said You said you'd never leave. we need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Give you glory. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. No abandivileyo ke. Sometimes, bathandekayo, siyamcuntsa ukumazi nokumhlonela uThixo. Mhlawumbi le nto ngekho phakathi kwethu, andazi, kodwa ukhona. Amen. Kunamaxesha apho siye sithi hayi, behlile. Dla ngokuthi ke, tata uNotha, no. Akehlanga wehla into enayo uye watyhilekelwa ekusondeleni kuye ngakumbi nangakumbi ngelo xesha. Amen. Xa sukuba usithi hayi namhlanje ilahle belifile, ilahle lahlala lihle kakhulu, into enawo ukusondele elahleni kakhulu. Amen. So ilevel yokusondela kwakho imenza akukhuphele intwana ebukhoneni bakhe, engakukhuphelanga yonke into yobukhona bakhe, akutyhilele kancinci. Kuba uba angakutyhileli ubukhona bakhe wonke, singakungcwaba. Amen. Siyamdumisa ke uJehova owenze ngolo hlobo into yoba sihlangane namhlanje. Ndicela ukubulisa abefundisi bosingaye bobabini, mhlawumbi bobathathu ukuya esihlanweni, kuba abanye koomalume kodwa ingabefundisi bosingaye. Ndicela sibabulise namakhosikazi wabo nabayeni babo, sibabethela izandla. Hallelujah. Wena aphiwe fi oza kumthanda na usibulele Mjengu abe ngumfazi wakho otshatisiweyo naye, nihlale kakuhle yonke imihla, udele uncame wonke amanye, namathele kulo yedwa. Ngokuba ke kunjalo ethi ndiyakwenjenjalo. Ewe, ndiyakwenjenjalo. Sibone kakhulu ke abantu abatsha, ingxaki yethu sibone kakhulu. Abantu abatsha, they are always debating the issue yokuncama. And the answer is simple. Awukaboni. Ububuso ubonile uyawazi ngoba uyigxininise le nto yokuncama. Kuba abakhathali noba sewunje, bayaphokophela. And baphokophela ngeli xesha ubungavuxabana nowa kwakho ekuseni sekunzima nokuba nzima. Avela athi, hi bro. Hi bro. Sisters, athi, you sisters. Ayikakuncomi indoda kuvela kwekwenza into, athi, you sisters. Nwele zakho sana. Nwele zakho sana. Indoda ayikuncomanga, ilibele kukubuza umbane. Uba sowuthi ezinweleni uthi, ethi uthengile umbane, ndifuna ubukela iyadlala iChiefs, uthengile umbane. Kanti phaya usicapha ebethe, you sister. Indoda xa ufika ayiboni nezo nwele, uba kodwa ndiwuthengile teti, ndiwuthengile. Faka umbane kaloku uyadlala iChiefs, faka umbane. So sincama nabo bazothi ipheme yakho sisi. Amen. Bamba ke nkosazana. Mna aphi. Okay. All right. All right. Andimthandi kanje aphiwe. Batsho phaya. Mna Sibulele Mjengu, ndiyazisa kubo bonke abantu ukuba ndiyamthabatha uAphiwe. Nanku umbuzo kamfundisi, uza kumthanda, umgcine kakuhle, udele uncame bonke abanye, namathele kule ndoda yodwa ngawo onke amaxesha okuphila kwenu nisidla ubomi, kukuhle kukubi, ukuba ke kunjalo ithi ndiyakwenjenjalo. Andivuleleni imayiki zam sabotage. Ndiyakwenjenjalo tata. Hallelujah. Thatha Yesu thatha ndikunikezele impilo yam. Bayethe Thatha thatha bayethe nanso impilo yam. Bayethe Nanso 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 bayethe nanso impilo yam. Bayethe Thatha Yesu thatha bayethe ndikunikezele impilo yam. Bayethe Andifuni ukusathela. Ukubeka imaki yokuthi ube ngumfazi wam endimthandayo nendizophila naye ubomi bam bonke. Hallelujah. Ndiyakuthabatha egameni loyise uqalise kuyifaka. Ndiyakuthabatha egameni loyise Elonyana elonyana uyifake kakuhle. Fake kanjani? Ya, ndiyayithanda laa communication, ndiyayithanda laa communication. Nelomoya oyingcwele. Engcwele. Hallelujah! Mna Sibulele Mtsheko ndithembisa uba ngumfazi othembekileyo kuwe. Inqwala lakhe. Nokukuhlonipha ngamaxesha onke. Ndiyakuthabatha Ndiyakuthabatha egameni loyise. egameni loyise. Elonyana Eswitchini. Nelomoya oyingcwele. Lomoya oyingcwele. Shaya izandla kakhulu. Yeah. I like this couple. I did. Bekufana iikampu zonke zenza kanje tata umbhali. Xa kufakwa laa msesane kuncokolwe baba. Hallelujah. Before guests this, kiss your bride. Asibaboni. Asibaboni. Hallelujah. Hallelujah. Oil yaphezulu. Amen. Bathi bayitsolo zokamera 4. Bathi bayitsolo. Hallelujah. Cela mfundisi uMbasa nesifundisi sonke nisondele. Omama Kanimeni Dinibalisele Yayophukile inhliziyo Ungekho namntu ongandikhulisa Wavela umntwana bantu Lwavela sana lwam Wavela.